mainta. Danki pa boso kompañá nos un biaha mas. Riba e site aki di Dushi i Saludabel, nos Facebook page live. Ami ta bo amiga Soti Smith i kompañá atrobe pa nos ruman Steven Cristina. Steven, bon dia. Bon dia, bon biní tambe na tur nos televidentenan tambe, Facebookero, esei palabra. Facebookeronan ku ta bezig ta wak nos i tambe riba esnan riba YouTube i tambe esnan ku ta bezig ya lo a kuminsá share kaba e tema djawe mainta. Sí, esei nos ta pidi boso enkaresidamente pa share. Nos no ta pretendé ku ta e úniko fuente di informashonnan balioso, pero nos por garantisá sí ku e informashonnan aki lo kontribuí na bo salud físiko, mental, pero tambe spiritual, ku ta un aspekto ku nos ta pone hopi énfasis riba dje. Siman pasá nos a papia di e e tópiko du hende dushi, dushi hende i saludabel. Hende dushi, dushi hende, anyhow, dushi i saludabel. Kaminda nos a atendé ruman Steven partikularmente diferente aspektonan di bida djawendia, kon hende no ta satisfecho ku nan mes, no ta satisfecho ku e manera kon nos bon Dios a krea nos i ta buska pa hasi mehorashon na nos kurpa dor di hasi diferente kambionan atraves di sirugia plástika, dor di hendenan ku ta bunita te asta pa kita un ratu for dje parti di hendenan ku ke drecha. Hendenan ku ta bunita kaba ku ta subi riba Facebook pone nan potrèt. Si no haña sufisiente likes bo ta haña ku e personanan aki ke mata kurpa, otro ta baha potrèt bèk rapiá pasobra su likesnan no a sobrepasá e likesnan di su amiga, ta manda un potrèt e biaha aki mas atrevido, mas sunú pa e biaha aki sí por hala mas tantu likes. Anto ora ku ni ni esei duna e resultado ku e persona ta deseá, e ta kometé suisidio. Nos a mira e kasonan aki relatá den e programa di biaha pasá. Balor propio hopi abou. Un balor propio ku no ta soportá e tèst di tempu. Por ehèmpel, awor mi tabata bisa Steven, Steven, mi ta bahando peso, mi ta ripará ku e e plooinan tambe ta sali. Steven di, riba potrèt bo por kita nan, pero riba HD nan no ta kita. Kie men di, Sotis tin ku aseptá su mes manera ta, anto wak, tur lokual nos ta papia ku bo aki, bo por tin e garantia ku nan a pasa e tèst di tempu. No ta kos ku nos a chupa fo'i nos dede. Anto kon bo por sa ku nan a pasa e tèst di tempu? Pasobra wak mi plooi nan. Òf no, Steven? Sí, sí. Nan ta positivo. Nan ta bisa ku e hende ei kisas e por sa lokual ku e ta papia pasobra ata su plooi nan ta testimonio ei di ku el a biba. Hopi great. Sí, Steven, awe nos a keda di kaba ku e part 2? Sí, mi ke bisa tambe, mi no sa si otro siman, pero nos tin un tema, bo sa so di sa tin hopi hende a puntra mi, no djawoki, pero toevallig um, de siman aki mes, ma kaba di papia di un ku un hende, anto el a bisa mi, Ke hopi nos trese un tópiko riba e parti di hende muhénan yu Kòrsou en kontra di hende muhénan latina. Pasobra parse ku tin un preokupashon i manera mi bisa hopi hopi hende, ku hopi hende hòmber tambe, anto parse tin un preokupashon eigentlik pasobra tin un kon manera un bataya tambe entre e yu Kòrsou ku e latina. Sí, sí, Es sí. papiando di hende muhé, anto mi ta kere e ta un tópiko interesante, mi a bis'é ok, mi ta bai tene na mente Ok. dikon pasobra mi nos por sigui riba esaki me riba e tema aki mes ku esei tambe den, Kon por pasobra a e ta un e ta un issue ku mi ta kere si por konsientisá hende riba dje lo e yuda hopi famia, ta skapa hopi matrimonio Kon por tambe. laga. Pasobra e ta e ta un kos ku ta gande i hopi hende muhé ta preokupá, pasobra nan ta wak dikon papi ta na snèk, papi ta na snèk, papi mester ta na kas, dikon el a bai snèk, papi tambe tin su su rason dikon e ta ahi e no na kas, ke men mi ta kere ta un tópiko tambe ferfelu, mi ta kere si por otro siman djaweps nos por drenta di esei, ta un tópiko ferfelu, yu Kòrsou versus Latina. Ok, ya bo sa, bo tin ku tei, bo tin ku invitá bo amigu i amiganan pa nos ban mira si nos por kuadra sinti riba e área aki, nos ta bai bira parti di e solushon, no di e guera. Anto no lubida e armadura ku Señor pone rondó di bo, si bo asept'é tum'é manera Dios duna bo, e enemigu no por penetr'é. Korekto. Anto, sí, biniendo bek riba nos programa djawe, nos ta bai kuminsá, promé ku nos drenta e tópiko, ku e Kopa di Fe, Ministerio Kopa di Fe. Hey, hey, nos hendenan t'ei? Steven, kòrda manda e link pa mi. Sí, mi a mand'é kaba. Bo a mand'é pa mi? Sí, sí. Ok, djis aki mi ta bai mand'é den e chat group, Ministerio Kopa di Fe, pa tur nos rumannan i amigunan tambe por drenta live serka nos, esnan ku ainda no ta riba nos Facebook page. Kuminsá drenta. Subi, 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 subi. Steven, bo tin nan bon di chèke i bo tambe. Sí, mi ta mira nan aki. Mi ta mira Swinda tambe. Eso. Peterson tambe, Nara tambe drenta. Felis mainta. Jenna tambe t'ei. Felis mainta. Eso. Nan a kuminsá, nan a kuminsá lanta di soño. Share, Tiki tiki nan ta share, drenta. share pa nos hende nan drenta pasobra e tema ta di sumo importancia. Asina mes. Anto nos tin ku invitá bo tambe si bo tin bo problemanan, bo situashonnan di doló, kere mi Kòrsou, mundu henter ta pasando den un periodo ta manera kos ku coronavirus a prepará e ambiente pa un sinfin, un aglomerashon, un ola di problemanan ku mundu ta konfrontando. Anto nos hogarnan no ta wòrdu ekskluí, nos yunan tampoko, nos mes tampoko. Hopi problema shonnan. I e úniko solushon válido ta orashon. Orashon ta habri e mangazinanan di shelu, ta yabi i basha Dios su solushon, Dios su bendishon. Pues bo por kuminsá pone bo nòmber, nos ta inkorpor'é den e ministerio chat group Ministerio Kopa di Fe i diesnuebe hende por lo mínimo ta bai ta hasiendo orashon pa bo situashon. Ok, ke men di si bo tin bèrgwensa di bisa ku ta bo, skibi djis un hende, orashon pa un persona, Dios si sa ta ken. Bo por hasié for di awor aki i durante di henter e programa. Ta di mas kòrda bo ku bo tin ku kumpra bo pan dushi koko na Panaderia Victoria, aya na Jumentoweg ocho na Buena Vista, drenta e hanchi pòmpi gasolin, e di dos zijweg na bo man robes, bo ta haña nan bèrdè bèrdè einan situá, bo pan dushi koko, i no solamente e pan dushi koko ku a kohe fama pisá, pero tambe tur otro tipo di bolo, gebaknan ku bo por imaginá bo, kos dushi di Kòrsou, kushina pa mèrdia bo por kumpra bo kosnan bo ta riba kaya pasa dal un plato sukulento serka nan. Hey Marjo, kon ta ku bo? Panaderia Victoria ta na bo disposishon. I no lubidá! Nos tin ku sigui pa e siguiente. Bo bomba bomba bomba. Bomba, ata bo bomba. Bomba na bon bini. Bomba, bomba na mangusa. Bomba, bomba pa bo kabei i bomba pa mi kabei. Bomba! Bomba ta ekselente. A base di produktonan natural, pero ku ta krese bo kabei. I su ruman chikitu ku ta pali bida. Tambe huntu ku nos bebe meinta, buska nan tantu na bon bini i mangusa, tur e dos mangusanan bo ta hañ'é. Mas informashon over di e produkto, yama nos trankil na sinku bintidos nuebe unu shete tres. Not'é pa bo no lubid'é. Anto awe e plato ta, e plato Steven, e plato ta loaf di garbanzo. Anto ku pasta, ku salada. Ai ai ai, masha dushi mes. Aki rato bo ta mira. Steven, prepárate. Awel si. Papia ku smak pasobra e kuminda ta na kaminda. Awe tema ta bai hopi kortiku sho, no? Ok. Hopi kortiku pasobra di mes mester tin e tempu pa E kuminda tambe. Si, si, si. Asina ta nos ta bai den Jesus di un versikulo. Ok. Mi kier a ku'e den Hebreonan diesun. Djis pa remind, no? Djis pa remind, siman pasá nos a deal ku e parti di e, e, nan bisa e peligernan ku tin tambe den e parti pa loke ta trata di hasi, hasi, bo bisa sirugia plástiko, drecha sierto partinan di kurpo ku eigenlijk ta bon bon. Pero ku ke drechanan pa kana huntu ku e moda, ku tur eseinan, anto nos a bisa ku eseinan nos, no nos dirèkt, pero nos a mira registronan médiko di personanan Ku a bai hasi kurpa i finalmente a keda den e den e sala di operashon sin nunka mas a lanta i nos a mira tambe nos a kòrda e tristu tambe den mi ta wak un di e videonan kaminda e muchu me yòn tambe ku a bai hasi parti di pechu pero finalmente a keda den un situashon. Mi ta kere mi ta djis ripití un pida pa nos por kòrda wak eigenlijk nos ta mira kinan e ta bisa algu. Si el a keda den e estado ei, nos ta mira el, su mayornan. Anto, ya el a keda manera den un sistema di koma. Sin por a sali for dje, of nan a bisa lo e no bay sali for dje tampoco mas. Mi ta imagina mi si e por a pens'e djis un tiki mas. Ta muchu me yong, mi mester mira. Verdad? Muchu me. Finalmente si e por a pensa, e mucha mi a bisa. Si e por a pensa lo a bisa no, e mayornan tambe lo por a bisa no, nos no ta bay hacié. Pero operacion semper tin risico cune, whatever operacion cu bo haci semper tin risico cune. Anto mi ta bisa si ta mester, mester, mester opera. Ta bay. Si, pero si por evita o no mester, logicamente ta bon pa evit'é, pasobra mi ta cora. Mi ta kere un par di tempu atras tambe bo ta tin dòkter Raquel, tòg? Bo ta kòrda sotis den bo programa dòkter Raquel, anto e tambe e ta un anestesiólogo, anto el a splika tambe ku algu ku mi mes no tabata sa, ku ora ku hende ta den e sal di operashon ke ta bou nerkose e ta e ta foge i finalmente ki ta pasa e pulmon ta stay tra e pulmon ta stay tra anto ta mashin ta hala rosea pa e hende mi di ok ke men imaginaba e mashin paga na modo di bisa no ke men e operashon semper ta un risiko Korekto. P'esei nos no ta rekomendá e hende pa beyesa bay tuma e risiko i nos ta bay wak kiko Beibel bisa nos un ratu djis pa nos kohe un vers, Hebreo 11 versíkulo 9 i 10 i versíkulo 13. E ta bisa pa medio di fe el a biba komo stranhero den e tera di promesa, papiando di Abraham. E ta bisa manera den un tera stranhero biba di un tent huntu ku Isaac i Jacob ko-herederonan di e mesun promesa. Pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshinan di kual Dios ta e arkitekto i konstruktor. Versíkulo 13, Tur esaki a muri pa medio di muri den fe, sin a risibí e promesa, ma ku a mira i a duna nan bon biní for di un distansia, i ku a konfesá ku nan tabata stranhero i eksiliado riba e tera. Dikon mi a kue e vèrs aki? Pasobra nos tin ku komprondé ku nos ta stranhero, nos ta pasahero riba e mundu aki. Anto manera ora ku Abraham i hopi dje hòmbernan di Dios a wak e tera primití ku angelo, pasobra nan ke yega ayanan. I pero ora bo wak e realidat, Tur a muri, ke promesa ku un dia Dios lo lanta nan bek, anto nan lo ta na e lugá kaminda tin no tin morto mas, no tin lamento mas, nin tristesa mas, nin lágrima, tur e kosnan aki lo pasa. Dus ora nan wak esei, nan di, Oke, laga nos biba e mehor ku nos por, konforme e boluntat di Dios, kuida nos salú, kuida nos salú spiritual tambe, físiko tambe, Mentalmente, mental tambe, pasobra nan mira tabata ta riba e stat santu. Anto awe, so dus ora nos wak esei, nos ta mira tambe ku hopi bia e hende su mira ta riba algu otro, algu ku ta kaba, ta p'esei e hende hopi bia ta hinka su kurpa den e risiko aki, pasobra si e por a pensa ku hey, Un dia mi ta bay, mi ta bay drecha e curva wak esotis, ma ma buta kiko, buta kiko, of kita kiko, anto kita pasa e curva tin ku bira bieu. Dus ora bo buta kiko ta yega un kaminda ku e curva, ta ora bo ta yong e curva ta toler'é, e por bringa kuné, pero ora bo bira mas grandi e ta kai bek pasobra, mi ta kòrda un bia un ex kolega di ku mi. E di, bo konosé lei di gravidat? Tur loke subi tin ku baha. Tur loke subi bo tin ku baha. Sí, ta bèrdat. Anto e dia sigui tur kos ta bai abou. Awor aki na yòn tur kos ta pará. Despues ta bai abou. Ke men di e lei di bida. Sí, sí. Bo sa mi tabata bai duna un opservashon awor ei riba e parti ku bo a bisa nos ta eksiliado di e tera, di e patria selestial. Korekto. Anto e ora si nos tin ku aplik'é na e tópiko aki di beyesa, dushi hende, dushi i saludabel, bo tin ku bo tin ku kapta e sentido pa bo por biba konforme bo posibilidatnan. Nos ta eksiliá for di e beyesa tòp, divino i perfekto. Nos ta eksiliá for di dje. Ke men bo tin ku imaginá bo ku den shelu ora Hesus bini, Steven, lo bo ta e yònkuman di mas bunita ku bo por ta segun bo espesie. Anto ami tambe, anto abo tambe, kerido Facebookero. Ke men nos anhelo lo ta e ora ei pa biba, kuida, awor aki riba e tera aki komo peregrino i strañero, pero sabiendo ku ayanan, ayanan e kos mes ta bini. Bo komprondé? Nos ta gasta pafó tiki tiki, pero paden Spiritualmente nos ta bona, nos ta renobá den Cristo Hesus. Mi kier a pasa pa e video, anto despues nos ta bai den mas detayes. Ok. Pasa pa e video un ratu. That urgent warning about the possible dangers of plastic surgery to get a look like Kim Kardashian's. Experts say the surgery is one of the most lethal if it is not done correctly. And Diane Macedo is back and has more on that. Thanks to celebs like Nicki Minaj and Kim Kardashian, voluptuous booties are in. But the American Society of Plastic Surgeons has a new and urgent warning about the large number of deaths they say occur during a procedure called the Brazilian butt lift. According to the society, as many as 1 in 3,000 patients die, making this potentially more dangerous than any other cosmetic surgery. You have an increase in number of doctors who are attempting to perform this procedure. And unfortunately, a lot of these doctors are not board certified. The Brazilian butt lift is meant to make a rear more shapely. It basically combines liposuction with fat grafting, sucking fat from where you don't want it, like the thighs or stomach, and injecting it where you do. But when performed improperly, there's a risk of a fatal fat embolism. Some surgeons are injecting a little bit too deep. There's some important veins that bring blood from the lower aspect of the legs back into the heart, into the lungs. 29 year old West Virginia mom Heather Meadows came to Miami for a Brazilian butt lift in 2016. She never made it out of surgery. The same happened to 40 year old Kizzy London in 2017, also in Miami. Patients should look for a plastic surgeon who's board certified by the American Board of Plastic Surgery. And Dr. Jen Ashton is going to join us to talk. This is extremely serious. Right. This is a big deal, Robin. So I want to put this into context with you. This is the actual warning that came out this week from five international plastic surgery societies. They title it an urgent warning. We spoke to a plastic surgeon this week who said a warning like this is unprecedented. They are considering even banning the procedure because the risk of intraoperative death, this means death on the table, is mm. so high. And put, to put that into context for you, we heard in the piece one in 3,000. There have been studies done for elective plastic surgical procedures that look at over a million patients. The risk of dying on the table is zero. This procedure is more common, more popular. It's up 10% in just the last year. So this is a big deal. Can you help us understand why this is the yeah, case? Yeah, so let's do a little mini anatomy right. lesson here, Robin. If you look at the anatomy on the glutes, in the buttocks, we mm -hmm. think of it in terms of layers. You have the skin, then you have the subcutaneous tissue there in yellow. That's where the fat should be going. Then you have a very thin layer called fascia. And below that, that is the danger zone, Robin. You have muscles, you have veins feeding those muscles. This is a procedure that's largely done blindly. So if the oh, surgeon wow. penetrates that fascial layer and gets the cannula into that deeper layer, fat goes into veins, veins then travel to the heart and the lungs, and you can die on the table. That helps you really understand yeah. that. So, you know, there are going to be some people who are going to want to take the risk. What do you what do you suggest? So this is something the onus of responsibility has to be on the surgeon to counsel that there is a higher risk of death in this procedure. Patients need to do the following things. Absolutely go to a board certified plastic surgeon. They do need to consider alternative procedures and techniques. There's something new called electromagnetic sculpting that mm -hmm. is non invasive that can kind of stimulate the muscles. And then Good old exercise, The Robin. squats, those Just do squats, those squats, drop it like it's hot, and keep it down and build those glutes. What is the one that Chloe? That is my medical advice. No, but Chloe has this new squat. Remember, she your daughter That's was right, talking. split squats. Yeah, We'll demonstrate that on Instagram. Oh, okay. You're on, you're on. But thank you for that, You Jen. bet. Well, hey there, GMA fans. Robin Roberts here. Thanks for checking out our YouTube channel. Lots of great stuff here. So go on, click the subscribe. Ok. Nos a mir'é Sotis. Ferfelu, no? Hopi ferfelu. Hopi ferfelu. Dus aki nan nos ta mira ku e hendenan tin be tin nan ta tuma e riesgo apesar ku manera e e señora tabata splika hoy ku den tantu hende ku ta hasié tin hopi ta muri. Korekto. Anto e ta bisa ku hopi be e dòkter ta pidi ku mai un tiki mas real ta kaminda el ta bisa hopi dje dòkternan ku ta hasi e e e operashon aki ta hasié riba un idea pasobra un tiki manera el a bisa hopi blindly ke men di un tiki extra e angua òf algu e kos ku nan ta usa ei bai den kami e venanan den e muskulo E parti muskuloso si. Anto ora ku vèt drenta ei den e por bai na e pulmon òf na e kurason esei ta nifiká morto den sala. Riba e kama di Asina operashon, ta, ke men di bèrdat. I e hende tin be sa esaki, pasobra hopi be manera nan ta bisa terms and of agreement, bo tin ku lesa. Hopi be nan ta interesá pasobra ta e e parti e ke, e ke chanchan bòl, e ke ta manera Kim Kardashian, Nancy Mirawoy òf Nicki Minaj, e ke ta manera nan, souiso ora bo wak nan before tambe hopi di nan ta drechá. I finalmente, Ah, m'a comprende. si, Net e mi ta e puntra, artistanan, si si. nan ta drecha. Anto e hende ta bisa, ok, mi tambe ke lusi, mi tambe ke saka potret, mi tambe ke hasi kiko. Manera nan, anto nan ta willing pa tuma e riesgo i hopi di nan no ta sali for di e sala di operashon i na bida òf ku sierto problemanan. I hopi be e kòrda bon, Bo kurpa ta manera e ta, si no bo bay buta algo seka, e ta bin ku su risikonan, su dolónan i tambe kosnan ku lo bo keda sufri di dje pa semper te dia bo muri. Ke men di p'esei awe, manera bo ta bay bisa algo hoy. Si, pasobra wak, ami ta bisa si sinku sirujano plástiko bisa bo ku e kos aki e tin ku lansa un warning. Pa motibu ku hendenan ta bayendo p'e sin e sufisiente informashon, sin ta bezig ta determiná si e sirujano plástiko tin e lisensia, ok, si e ta certified pa hasi e trabou, anto e ora bo ta mira ku e ta hopi peligroso, e ta sumamente peligroso i no ta laga esaki simplemente einan. Te asta ta duna alternativa. Pasobra un hende por ta asina desesperá, Steven, ku si e no por hasi e liposuction òf e fat scratching, whatever, e por hasi kiko ta ku no ta bon ku su kurpa. Pasobra ya e mindset ta, mi no gusta mi mes. Anto e ta duna alternativa, por hasi exercise, el a menshoná un tipo di sculpting tambe ku por hasi pa yuda e situashon. Pero laga nos pone ku exercise ta parse mi esun di mas mihó, mas saludabel, natural, ménos kostoso. Bo por hasié na kas. Sí, ku ta exercise no solamente bo body pero bo mente. Bo sa ku bo mente tambe ta habri momento ku bo ta exercise, bo benanan ta limpia. Ke men no tin nada mas mihó ku esaki, Steven. Esei ta mihó. Úniko kos ta ku ora bo a bon e sirugianan bo ta drenta awe. Nan a bisa. Mesora, mesora. Sí. Nan a bisa bo ta da plat, bo ta drenta sali bòl. Bo ta drenta plat, sali bòl. Pero e ehersisio por ta ta tuma Ta tuma su tempu. Nan a spone un aña, e hende train depende kon su kurpa ta, lo tuma un aña, kon serio e ta train, por ser ta tuma un tiki menos, por ta un tiki mas, pero e ta tuma su tempu, natural semper ta tuma su tempu, men ku remedi natural, e no ta traha mes lihe ku remedi konvenshonal di dòkter, di botika ku ta basá riba droga. Pero esnan e remedinan lo nos bisa ku ta riba planta, kosnan di di naturalesa semper ta tuma djis un tiki mas, pero bo sa ku ora ku el a yuda, el a yuda di bèrdat. Anto. Manera no Steven, mi ta kòrta bo kòmbersashon. E mayornan ku tabata na kama di e muchumé ku a keda den koma ei, nan mes ta hóben. Bo ta mira e e dama ku e kabayero ei ta hende hóbennan. Bo por bisa mi den nòmber di Dios e e angelito chikito ei ta Kiko ta tin ku kambia na su kurpa? Segun mi e muchita tini 20 aña na drechi. Si mi por a. Ta kita tin di drecha, Steven? E competencia trobe, no? E competencia trobe cu e pressure, manera nos mira de via nan siman basa, e presion manera mucho me ta conta, si e subi un portret e no haña tanto likes, e ta bai e bek. E tin cu saca un mas sexy, e tin cu saca, p'esei ora bo subi Facebook, bo ta mira un cantidad di cos, bo ta hasta puntra bo mes, bon, ta un website di pornografia mi a subi? Facebook a casi bira asini, sowieso sunu sunu nan no ta pone 100% sunu, pasobra di mes tin cierto reglanan riba Facebook, pa muchanan bou di 18, pero ya, ainda ke ta un pida tela, Facebook no ta no ta kite, pero nos ta mira ku e website ta bira asini. E ta berdad. Tur hende muhé, si, laga mi bisa si un muhé saka den ku un serbete bisti, esun ta bisa no, pa mi haña mas like mi ta kita e serbete, mi ta sigui sin e serbete, ke men pa bo mira kon e ta keda degenerá, pasobra e hende ta kore trae algu ke por gara, anto esei ta kore, ta manera. Vanidad i vanidad. Korekto, ta manera mi ta kòrda te mi ta chikí. Mi ta mi ta bo ke kue un palomba no anto bo ta buta un un nan bisa un pe un palu e ka bo ta buta un ka asin riba e palu anto ku un kabuya anto bo ta kana asin bo ta trek e pan trek e pan mara na un Pe kabuya yega na bo si te ora e drenta bo dje ka bo ta hala esun Sera. Anto así ta e forma ku enemigu di hende ta traha nan ta Korekto. keda kore e ta keda buska bo buska bo te ora e haña bo den e trampa. Anto bo ta muri ku chèns sin Kristu Hesus. Ke men, esei awe nos rumannan, nos nos facebookeronan, mi kier a tòg konta algu, Sotis, riba e parti di nos ta bisa e ta kai hopi be bou di, komo bisa, autoestima bou. Korekto. Autoestima bou. Anto mi kier a konta algu di mi mes en persona pa pa mi por duna, pa mi pone e punt riba e i. Nan pone asina. Pasobra hopi bene ta bisa si, pero. Cherry riba e bol. Si, pasobra un hende, un hende muher ta bisa si, pero bo no ta den mi situacion, etcetera. Anto mi ta bisa Bo no ta hende muhe. Si, Bo no por sinti pa nos. bo no ta hende muhe, bo no ta sinti souiso hende ora mi ta 100% real. Anto souiso mi no ta sinti men ko, pero tin cierto konan si ta keda mesun ko dilanti di nos Dios. Anto riba esei mi ta bai ku ta konta tantu pa hende homber komo hende muhe, pasobra awe tambe so dis no ta hende muhe so. Mi tabata wak riba riba sierto video ku hende hòmber tambe ta bai hasi operashon, nan ta buta chest. Ok. Mi sa ku bo wak, nan ta buta chest. No, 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 si, si mi ta sa di chest. Si, pasobra normal hende hòmber ta bai, ta bai su gym, anto e ta e ta hasi su bench ku su konan, e e ta haña chest. Pero tin hende hòmber ta bisa ok, nan ta asina flo, pero nan no ke bai gimnastiek, anto e ora nan ke hasi gym, anto e ora ki nan ta bai hasi drenta sala di operashon, mi sa ku ta spons nan ta hinka òf ta ta. Ta min sa ta gel pero nan tin un kos ku nan tambe ta haña ches. Mas ta mira, a mira un bia riba kisas den un otro tema nos lo si haña chèns lo mi por kue. Ta tin un gai tambe e di e ke parse manera bo sa e e Barbie pop di Ken. Bo tin Barbie bo tin Ken. Anto e di e ke parse manera Ken. Anto el a hasi tur ko, el a hasi su kurpa manera Ken, el a hinka six pack nan a oper'é. Tra six pack, ke men no natural, six pack, chest, anto el a drecha su cara, drecha nanishi, cabey tambe, mi sa con a hacié, Sí. con tal ora bo buta e popchi, e parce e popchi. Comprende ke men ta tin un un un, a mi bisa un obsesion ke popchi, e di e ke ta manera e popchi. I tambe tin hende muhe m'a mira ku nan ke ta manera Barbie. Anto bo sa e koe ta tristu, bo sa so un bia mi ta kòrda mi mama tabata traha na un hotel, anto hopi mis teenage ta bini, anto e misnan no ta kome, sino nan ta nan ta guli un pulchi, anto den e pulchi bo tin e vitamina, nos bisa si ta D, C, pero nan no ta kome, pasobra e kurpa di un keda e tal midí, nan no tin mag di subi di tal peso, e nan mag di tin un vèt di mas, ke men nan ta hopi estrikto. Den e parti di Miss Universe, Miss Teenage ke kon ai, ku e muchanan no ta kome. Ta gewoon pel nan ta bebe, de pel tin tur ko. Anto esei nos wak bon atrobe kosnan artifisial pa bo por lusi, pa bo por modelá sierto shimis, paña, trahe di baño. Anto bo kurpa mes aki poko dia no tin forsa etòl pa wanta niun virus, nada ku ta presentá. E tin un versíkulo, Steven. Sí, sin tantu rumannan tambe ku ta comment. Sí. Laga nos tende komentarionan promé. Sí, nos ta mira, ah, bon dia nan. Tin un ruman tambe, Rufi Lopes, ta bisa, Mihó hende stima nan mes manera nan ta, lugá di kometé susuidio hasiendo kosnan asina aki, paso bo ta kulpabel di bo mes morto si e bati na bo porta. Dios no ta kontentu ku e drechamentu di kurpanan aki. Tin un mas tambe ta bisa, òf e mesmo persona, ta bisa ora hende muri ta plèstik so ta sobra. Ok. Tin un mes, ok, tin mas tambe. I tambe Mosa tambe ta manda felis mainta i hopi abraso pa bo. Felis mainta Mosa. Brasa brasa, chunchi chunchi dushi. Sí, asini. Tin hopi ko, ta ku un versíkulo awor. Sí, un versíkulo pa nos hende muhé i hende hòmbernan. Pasobra nos no por ekskluí e hende hòmbernan tambe aparentemente ta bai pone chèst. Sí, sí. Skuch'é bon. Loke Ruvi a bisa awor i a hala mi atenshon. El a bisa, Segun mi, ku e ponementu ku kitamentu ei no ta di Dios, e no ta agradá Dios. Korekto, sí. Anto el a bisa den Salmonan 139, 13 i 14, inspirá pa Dios, e Palabra ta bisa, Bo a krea mi entrañanan. Bo a tuma mi, bo a forma mi den e barika di mi mama. Mi ta alabá bo pasobra mi ta un kreashon atmirabel. Bo obranan ta maravioso, i esaki mi sa masha bon mes. Ke men ku otro palabra, si nos kier alabá Dios, no manera nos ke, sino manera Dios ke pa nos alab'é, Anto e ora ei nos lo gradisié pa e echo ku el a krea nos manera nos ta. Ku e tipo di kabei, ku e tipo di koló, ku e tipo di nanishi, ku e tipo di heup, asina mes. E úniko kos ku nos por hasi ta kuidi. Naturalmente, ta ken ta manda mi bai kome asina tantu ku aki ratu mi tin doshen kilo? Ku no ke ba den un aña, pasobra no ta den un aña ma aglomerá e kilo èkstranan ei. Dus mi mester tin pasenshi pa tiki tiki, segun un lifestyle change, ehersisio, kanamentu, poko poko mi por bai yegando na e midí i e statura di kurpa ku mi ta. Ku Dios ke pa mi ta ku mi ta deseá ku ta mas mihó pa mi salú. Pasobra hende no ta wak salú, nan ta wak beyesa. Bo ke baha peso pa bo mustra nèchi, pero no ta importá bo bo salú. Juist. Anto atrobe e métodonan e ora ku ta wòrdu usá ta métodonan inkorekto pa alkansá e beyesa ku normal por si manera bo bisa bo e parti komementu. Por ehèmpel, nos akinan na Kòrsou nos sa ku tin e mal kustumber, laat mi yama e mal kustumber, so e ta mal kustumber di di trùk i pan bai kome anochi, dos ora di madrugá, batata ku ku galiña ku aros. Steven, bo ta bai e enemigu. Sí, pero e e e no ta nada, pasobra e ta pa e bienestar dje pueblo mes. Anto e e kòrda bon, e hende ta bai kome mardugá, siendo ku eigenlijk mardugá, segun e sistema di salú di nos kurpa, Juist. mardugá eigenlijk e stoma mester den rust. Juist. Komprende? Dus eigenlijk anochi e stoma mester ba den rust pa nos tin deskanso apropiadamente, ku nos kurpa por regenerá. Ku nos por lanta fet meinta pa traha bek i ta p'esei awe nos tin hopi hende ta bai na boka di trabou yen soño, tur slap, nan no por konsentrá bon dikon pasobra nan a mal usá nan kurpa. Anto esei biniendo bek riba beyesa, esei tambe ta hasi daño atrobe na beyesa. Ta p'esei semper ta bon pa bo sali ku kuida, anto kana ku e kuido ei, anto souiso bo kurpa ta keda fet. Ma mira hendenan grandi so dis. Sí. Um, hende grandi tin ora bo ta bisa ku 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 tur nan djentenan um, sin mester a, a buta plancha, um, pasobra nan a kuida, no? Anto bo mira hende grandinan tambe ku memoria so, di so awendia bo ta mira ku hopi suku ta komiendo mente di di hopi mucha ku fe chikí hende ta lubida, pero tin ora bo ta wak ku mi ta kòrda mi wela so, tis mi wela ta bisa mi kon awe tal kende ta hasi aña. Mi bisa ok, e ta bisa mi um, difunto kende se tabata na bida oh. awe e tin Para tanto. tur kos. Ata awe Steven a si ai. Awe kende si ai. Mi ta bisa bon ta un ta kiko e tin E de tin de un computer kabei. ei den. E E tin un tin un computer ei computer den. ku ku pa nada di mundo no ta delete fecha. Anto ke mi wela ta hopi bei ku fecha ku kiko. Pero e ta un hende ku den bes en kuando. Ya, no ta masha den e ko'i salú, pero dor e forma ku el a lanta tòg, e ta kuida su salú. Anto e no sa kome kos strañonan, e no sa kome lat anochi, e no sa hasi konan ke men, e ta kuida. E ta kuida. Anto esei ta pone ku e tin e edat di nobenta i piko aña, ainda su mente ta bei, ainda e ta kana, ke men bo ta mira ku dor di kuido, bo ta mira ku en bèrdat e kurpa ta keda, e ta keda Sí. fit. Mi kier a relatá Proverbionan 31, kuminsando for di versíkulo 10. Bo por bai huntu ku nos, kerido oudiensia, Sí, Proverbio 21. Facebookeronan. Proverbio 31. Ah, 31, Nos ta ok. kuminsá na 10, pasobra e ta un tiki largu, pero mi ta purba ku e partinan mas importante. Ok. Akinan bo tin ku pone bo mente, esaki ta beyesa real. Pasobra hopi bia nos ta mira beyesa parti pafó so, e parti eksterno. Pero e versíkulo aki ta bai mustra nos e loke ku ta beyesa realmente. Na versíkulo dies e ta bisa, E muher birtuoso, ken lo hañ'é? Pasobra su estima ta sobrepasá leu, by far, esnan di piedranan presioso. Keme ta mas bunita ku piedranan presioso. Imaginá bo diamante, rubí, esmeralda, onyx, whatever. E kurason di su kasá ta konfia den dje. Ke men e muhé birtuoso ta un muhé ku bo por konfia. Un ta un muhé ku ora abo sali bai traha warda anochi diesdos or, tin un otro un kompai ta drenta patras einan. Pa bunita ke ta, ta pa bo so e ta. Esei ta su beyesa. Bo por kuminsá evaluá bo mes tambe segun e e malchi di beyesa ku nos ta presentando aki. Mi tambe ta evaluá mi mes. Steven, bo tambe. Sí, sí, klaro. Komo e e e kasá. I e ta bisa, E lo no falta niun ganashi. Ke men tur kos e lo tin, pasobra dikon? Dios lo bendishon'é. E ta Le da ella bien i no mal. E ta duna bondat i no maldat tur e dianan di su bida. Ke men e ta un bon hende den e sentido ku Kristu ta biba den dje. Pasobra Beibel ta bisa ku ñu hende no ta bon riba nan mes, òf no, Steven? Ke men si e ta bisa akinan ku e muhé aki ta duna bon i e no ta duna malu, ta pasobra tin algu bon den dje, anto e ser ku ta bon ei ta Kristu Hesus. E ta buska lana i lino i ku su trabou boluntario e ta e ta traha. Esaki ta e trabou di su mana. Ke men no ta un muhé flo. No ta un muhé ku ta sinta henter dia pega kabei, pinta wowo, pega lèsh falsu, hasi su lep mas diki, pone un pida chanchan, pone un pida pechu mas p'e lusi, p'e hala atenshon. Su konsentrashon ta paden. Su konsentrashon ta interno. Su su konsentrashon no ta pafó. Anto e ta tambe un bon ama di kas. E ta un bon ama di kas, pasobra e ta bisa bo E ta buska lana i lino ku boluntat e ta traha ku su mannan. Keme e ta handig. E por traha un bolo sin webu, sin manteka ku ta sera ader. E muhé virtuoso por. Wala, e ta siña si. E por kushiná un kuminda vegetariano, pone Steven kabi kome esneki, haña spit. Bo ta komprondé? Pero esaki so dis bo no ta ña den e sala di operashon. No, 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 si no ta mester. No, bo no ta ñe, pasobra e ta interno, wak, e, manera nan ta bisa, mi ta kòrda, un ruman tambe ta bisa asin ki bo ta kohe e selebro di hende, no, pasobra esaki ta selebro, bo ta kohe e selebro di hende, habié, kòrt'é pida pida, bo no ta mira e informashon ei den dje. No. Ounde ke men, e ta algu ke hende ta atkerí segun ke ta komuniká ku su Dios. Segun e ta Grandi, buska. grandi loke bo ta bisa. Sí, anto segun ku e ta buska for dje fuente berdadero, e ta wòrdu yená, ta wòrdu kargá. Mi ta kòrda ora Hesus a puntra e muhé samaritana, e di asin, Kuantu bo tin? E di, no, e di kuné, Bai yama bo kasá. E di asin, Mi no tin. Hesus di, Oké. Anto ora Hesus ta bis'é asin, Bo ta tin bèrdat, bo ta tin. Bo ta tin sinku, Sinku. Esun ku bo no ta di bo tampoko. Ke men di, Ki ta pasa? Hesus a bis'é awor, pasobra promé el a bis'é, Duna mi di bebe. E muhé di si, Bo akaso bo ta mas grandi ku nos tata Yakòb di kende pos aki ta? Anto berante Hesus a bisa, Okey, e awa, si bo bebe dje awa aki bo ta haña set, pero si bo bebe dje awa ku ami ta duna bo, bo no ta haña set nunka mas. Amen. Dus den otro palabra, Hesus ke yena nos. Okay. Pues ora bo bebe dje mundu, di e beyesa, di e plastic surgery, si, si bo buta kiko, buta kiko, bo, bo sa mane, mane nos a bisa siman pasá, Bo ta bira adicto na e cos. Juist. Pasobra bo ta bisa, e, e, wara, como bo hacia caba, ta bira ñaña. Bo ta bisa, e, e, wara, e pecho cuminsa cay, la en bey laga nan spalke. Bole dal un spalk, hinca kico, buta Ken ta bole pom. sufri? Saco di ken ta sufri? Di su me of di su casá cu e ta cuye sin e sa. Ok. Pasobra sowieso Ok. gobierno ta bay paga e coy, ta bo luho. SVB ta pag'é. Ta bay pag'é, dus ki ta No. pasa? Dus bo ta invertí bo sèn den un kos ku ta hasi bo malu, anto bo ta bira adikto pasobra bo ta keda buska. P'esei Hesus a bisa, bo ta keda ku set, keda ku set, keda ku set, pero ora ku bo bai seke fuente mes, e ta para bo ei, pasobra ei bo ta haña tur kos den Kristu Hesus. Ta e muhé virtuoso ku bo ta resa, ta e muhé bunita sí, e por ta di pafó tambe, pero mas bien di paden. Anto esei eigenlijk, wak, komo hende hòmber, hende muhé, mi bisa esaki komo hende hòmber, hende hòmber por wak un muhé bunita bisa, ey, bo ta bunita tur ko, pero un dado momento e beyesa e ta kansa mir'é, dus einan otro kos ta bin ku tòg e, wak, si ta pa bo beyesa el a buska bo, e ta bai laga bo tòg. Sí, pasobra e ta bisa ma bon ta beyesa so. Sí. Pasobra tur loke bo keda mira, keda mira, keda mira, na dado momento E ta bira e ta kansa bo. kustumber. E ta bira Sí, kustumber. e ta bira gewoonte. Anto echo ta tambe ku e beyesa ei ta gasta. Sí. Ami no tin awe e e e vitalidat ni paden ni pafó di dia mi ta tin binti aña. Korekto. Ke men bosnan dos ta bai bira grandi huntu, Juist. serka bo loke e tabata atmirá ku tabata pará pará ta kuminsá kai. Juist. Ke men bo mester mester tin un kos, Sí. Facebookero Steven, ku ta Ta tene tene. hombre ei. Juist. Òf no? Anto E loke. koi parse e tópiko di otro siman. Sí. Loke te tene no ta kos djafó, sino te Juist. kos djaden. Wak, pasobra tin muhé, osea so di ora mi ta skucha di esnan ku ta kasá hopi aña, no? Anto tin muhé òf tin hende hòmber, mi a bisa a bai afó, nan a bai ku otro muhé, pero nan ta bisa nan no por laga e muhé di kas ei. Dikon? Nan a bai afó tuko, pero esnan afó nan ta pa pasa tempu, pasa boka, laat mi yam'é asina. Chase Pero, anto. sí. Chase anto. Pero esun den kas si no ta pasa boka. Ok. Oye, nan no por perde, aunke nan ta fout di bai fo, laat mi sali bisa esei. Korekto, Pero, korekto, otro korekto. siman nos ta bai tok'é, pero tin un kos di esun di kas ei ku e no por lag'é pa niun dje otronan, maske kon yòn nan ta, maske kon Yes. bunita nan ta, pasobra esun di kas ta kuminsá gasta un tiki segun edat, pero esun di fo ta yòn yòn, pero ta esun ei den tòg e ke. E tin, Dikon? e, e kantika ta bisa, e tin un kos dushi ta hasi, Sí. dushi bo sa min por lag'é. E Sí. tin un kos dushi ta hasi. Pero te hòmber ta kere ku ta e kos dushi ke ta hasi. Sí. E kos dushi ei ta sali for di un mente konsagrá. Mente For di un sano. muhé sano, un muhé ku sa su balor, un muhé ku tin su konekshon ku e Todopoderoso. Korekto. Un muhé ku tin pasenshi. Pasobra ami sa di un mis, e persona aki el a yega hopi leu den sertamennan di beyesa, el a kasa ku un mucha hòmber di misa Steven. Sí. E mucha hòmber tabata stim'é, ador'é pa su beyesa, bla, bla, bla. Pero e mucha hòmber a gañ'é tòg. Sí. Ke be, apesar di tur su beyesa e mucha hòmber a gañ'é. Cuando escap'é. Anto bo sa ke a pasa? Sí. E mucha muhé no a pordon'é. Juist. E mucha muhé, e mucha hòmber aki a yora lágrima di sanger. E mucha muhé di, No, mi no ta pordoná bo. Awor ami ta ponele asina aki, si el a pordon'é òf no ta su asuntu. Pero punto ta ku e muhé birtuoso tin te asta e habilidat di pordoná. Setenta Ke bia ta shete. haña serka Dios. Juist. E hòmber ta kana manera blenchi por pika flor. No, Sí. pero e muhé ki ta pordoná e ta reina di pordon. Nta asina e señora a kanta, Iselin Calixte, e ta reina di pordon. Mi ke mea, bo mester para bira wèrki si di hende. No, no, no. Bo mester straight si, Pero, pero. si bo mester straight i bo mester sa ki bo bal. Bo por laga hende lastra bo. Korekto. Pero e ta un hende ku por pordoná un fayo. Juist. E eigenlijk karakterístika pa bo drenta tambe e Reino di Dios ta pordon. Korekto. Pasobra Hesus, manera Mateo seis a pone e orashon di nos Tata, Tata pordoná, kua ta bisa atrobe? Pordoná nos debe Sí, meskos ku nos meskos ta ku nos ta pordoná pordoná nos di otronan. debitornan. Anto e ta Korekto. kaba, ora e kaba e ta bisa, si bo no pordoná, kon bo ta kere ku Dios si por pordoná abo? Korekto. Dios so ti si tin ku pordoná bo, pero abo no por pordoná un otro hende. Anto p'esei awe e parti importante. Anto mirando e tempu ta bai so, dus mi ta E tempu a kere bai laga nos. Sí, e tempu a bai, pero otro siman nos no por ripití e pidi aki, pasobra otro siman ta kandela, tópiko Otro na siman ta hot, kandela. hot, Sí, hot, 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 hot. hot. Asina ta ku bo tin ku stèl bo otro siman. Yu Ok. Kòrsou, muhé yu Kòrsou versus muhé latino. Kua ta e diferensia? Ki por hasi pa reskatá loke a pèrdè? Ku tur eseinan nos ta bai Òf loke cover. ta na punto di pèrdè. Sí, anto nos ta bai, manera nos a bisa hoy, nos a bisa hoy, nos ta bai trese solushon i no, nos no ta parti dje problema, sino parti de solushon. I Solushon. miéntras ku nos ta prepará pa bai sera. Ami ta bai buska e kuminda si pa Sí. bon ta kome awe. Klaro mi ta E kome. muhé birtuoso tin ku sòru pa su Sí. amigu, su ruman den Kristu kome, Esei tòg? bèrdè, Mi ta no? bai bin. Anto tantu mi ta bai bin, mi Mi ta ta bai bin. konta un eksperensia di mi, Ok. guardando e kos dushi i saludabel. Eso. Nos ta bin Ok. bèk un djis. Dus televidente, mi ta keda ku boso un ratu, tanten, Sí. Mi ta keda ku boso un ratu, mientras tanto mi ta warda e kuminda. Laat mi konta boso un eksperensia di mi. Manera algun di boso sa, mi ta den rolstoel, den rolstoel. Anto ku diesocho, laat mi bisa hasiendo diesocho, mi a keda den rolstoel, toevallig mi tambe a operá. E operashon no a bai bon, pero mi no a operá pasobra mi ta tin smak, gana. Pasobra mi ta kere hasi nada di esei, pero den mi kaso e wesilombo ta krese malu i den e kaso ei e konseho di e dòkter tabata ta pa mi operá pa evitá ku e lomba por krese, sigui krese anto bai bora e pulmon, dus mi pulmon. Anto yori mi a disidí, mi a pens'é un tiki, mi a keda wak, mi di oke mi ta bai hasié numa. Si ta pa benefisio di mi salú i p'esei mi hasié, pero konsekuensia tabata ta ku m'a keda den ròlstul despues di operashon. Awor, pa mi hasi e storia kòrtiku, bo ta keda ku bo deseo komo hende òf deseonan ku bo tin, anto ya, un di nan, den e hopinan, un di nan tabata e parti, manera nos ta papiando di beyesa, parti di pareha, parti di eseinan, Un di nan tabata gewoon, of ta, tabata, laat ons pone asini, pa forma un bida ku un persona, despues kumsa kasa, etcetera. Anto ora mi a wak mi mes den e situashon mi di e e, ya mi a pensa ku mi soñonan, manera di bisa, a fade away, a bai. Anto ya, na un dado momento mi a bisa no, awoki mi ta bai interesá mas den e parti di pareha ke konai pasobra. Manera mi ta aki, mi ta kere un hende ta bai wak un hende rolstoel de tempu manera esaki. Anto enanan mama manera kuminsá kita e kos for mi mente, pero mi ta kòrda mi mester kos kòrda bon mi ta kòrt en den henter historia, so e tempu ta bai. Anto mi ta kòrda mi bula bai dirèk riba un punto, mi ta kòrda m'a konosé muchu me. Anto. El a bin papia ku mi, etcetera, keseinan, pero ami no ta wòri kuné, pasobra mi ta bisa ya, mi no ke pa nada sosodé den un stado ku despues e tin ku bai, ata mi kurason a kibra ku tur e konai, mi di mi ta bai hinka mi kurpa den e kos. Anto ami a keda gowon kuné, kombersá kuné, e ta kombersá ku mi, pero ta tin un bia el a bisa mi, e di ku mi asin ki tin un mucha hòmber gust'é. Anto mi di kuné, ok. Ya, den mi mente mi di asin, ya, ta kuné bo tin ku bai, so mi ta kere bo ta bai wak ami. Anto e mi a bis'é, e di asin ki, el a puntra mi, e di asin ki, ken bo ta kere mi ta preferá di ta kuné, abo òf e mucha hòmber? Si e mucha hòmber si ta kana, si e tin problema ku lomba manera ami, anto mi di kuné dirèkt, e mucha hòmber. Anto e no a gusta, el a rabia ku mi mes. Pasobra e di asin, dikon bo ta pensa asina? Mi di kuné, sí, pasobra ami ta, mi tin, mi tin skoliosi, mi ta, mi ta awor mi por kana, etcetera. Dus eigenlijk, ma, ma mi tabata wak e parti ei, anto mi a bisa mi no ta bai take a chance pasobra finalmente si e bai e ta mi ku e kurason kibrá. Pero mi a siña un lès hopi importante for henter e situashon. Pasobra el a bisa mi, e di ku mi sinki, Fer mi ta seka bo, akinan sintá huntu ku bo, pasobra mi a mira algu den bo. Anto p'esei mi ta ei. No p'e parti pafó, ta mi ta mira, pero pa loke tin paden di bo. Anto mi di, Okey. Anto e nanan mi a kuminsá manera, Bo sa abri mi kurason pa kuné. Pa mi hasi historia kòrtiku atrobe. Anto el a na mi tòg mane un bida den e sentido di e parti di pareha, pasobra mi a sera mi mes eigenlijk p'esei, pero mi a mira ku en bèrdat no ta e hecho ku ya mi mester por ta bon bon pa e hende por wak mi. Asina mes e hende a wak apesar ku mi no por kana, apesar ku mi tin skorioso, e hende mira algu na unda, no pafó, sino den mi. Anto esei a sende un lus den mi ku mi ta bisa bèrdat. No ta e parti pafó ta tur e kos no. No ta e hecho ku mi no por kana, ta e hecho di paden. Anto hopi be Si nos focus riba e beyesa dje den, claro bo tin cu pela nechi, of si bo ta hende muhe bo tin cu peña, bo sa bo ta tene bo curpa bon, pero e e parti mas principal di esun paden, anto ora lo bisa mi coy e luz ey a sende den mi, anto djenanan m'a habri pa loke ta trata e parti ey, anto despues te awe mi ta casa cu e muchume di mas bunita na mundu, ami a si cu ta mi esposa. Pero pa bo mira ku eigenlijk dor di e pida kos ei fo'i trempan, mi ta yama mi ami ta haña algu grandi fo'i dje pida kos ei mes, el a habri mi mente, el a laga mi mira ku epa bo tin balor, Steven bo tin balor, no ta no wòrdu ke parti pafó pero bo tin e balor. Anto esei a stubi tambe e parti kòrtiku aki ku mi ta konta boso a subi mi outoestima bèk pa loke ta trata e parti ei. Ku mi no a bai wak riba e uiterlijk mas, pero sino m'a focus mas bien tambe, o mas deep tambe riba e parti paden di loke ami ta. Mi ta kòrda tambe un señora un bia a yega serka mi papiando den kombersashon, e di ku mi kompartí un tiki dje felisidat ku bo tin ku mi. I mi mes mi di kompartí, ta abo pa kompartí pasobra mi ta sintá den rolstoel, mucha yòn, a. Anto abo ta bon bon, como ta bisa mi koe, pero finalmente no a comprende su punto cu el a mira algo mas aya. Dus, den un otro ocasion lo mi elabora completamente riba esey, pero loke mi kier a mustra ke pida un storia chikito di mi ey, cu ta e parti e interior ey ta loke ta hopi hopi importante. Dus, awe ta bon pa nos focus riba e parti interior ei pa nos hacié di mas i mas bunita cu ta posibel. I mientras tanto so di sa traha algu bunita aki. Sí, esaki ta e plato di pasta. Hasta mosquitonan ta bin di dushi ke ta. Sí, hombre. Fi unda nan sali? Dios sa. Awor aki, aki si nan por keda, nan tin un bai. Nan tin un bai. Mosquito bin fo'i montaña bin bate aki nan Eh, dushi eh, mi kier sa comida. tin un hende ka kana ke mosquito. Sí. E cameraman. Sí. Nos tin aki nan pasta, nos tin un saus masha delicioso mes traha tambe, inventa awe awe. Steven, ora bo por be bo ta sa. Ok. Nos tin nos rauwkost, nos tin nos komkomber salada, tomati, kropsla, maishi, promenton kòrá yen di vitamina C. Anto e loke ku mester representá e proteina òf e karni ta un loaf di garbanzo. Ok. Atel aki. Esaki ta e loaf di garbanzo ku nos a prepará hinka den fòrnu. Anto esei ta bai ta e karni, e remplasante di karni ku ta bai duna Steven Tur e proteina ke tin mester pa traha muskulo. Yes. Ok, Steven? Mi ta regalá be. Sí? Sí, dale aki. Bo stan wak e Facebookeronan? Sí. Dushi i saludabel, yen koló. Ah, Shota ki wais. Semper mi ta kompará e kolónan aki ku e kolónan ei di e. Sí, así miré. Sí, di e logo di Dushi i Saludabel. Yes. Ke men bo no tin problema pa bo mantené bo mes bunita. Nechi na oro, mente sano, kurpa sano, kome vegetariano, dushi i saludabel. Yes. Eso. Steven kiko, un hap pende na mira? Sí, laat ons dale un rato sini. Sí. Sowieso televidente kos di bo tin kome offline. Kidou ke Bijbel, Pa bo kidou ke saboreá. Bijbel, kidou ke Bijbel. Cameraman ta hasi un saludo pa bo. Cameraman, hise ta yo? Hise ta yo pa nan mira. Hopi bon, na mi Nan kue. zoom e in. Laga nos zoom e ta yo un tiki. Sí, zoom e in. Hise un tiki mas. Ya. Esta bon. Yes. Master Steven ban. Ja. Zoom e out un tiki. Zoom e out un tiki, Steven. Um, cameraman. Eso. Esta dushi. Bravo. Sobra e ku Sandra ta saboria ki rato Sí. na kas. Of no, Steve? Claro, claro. Eso. Shonan tabata un placer inmenso. Danki na nos cameraman ka bin ku muskita den pite. Bosa mes por aí ta ken e ta. Pasa un dushi merdia verder. Danki pa tabata ku nos. Korda share. Nos hende nan tin mester di e kosnan aki. Shonan definitivamente ta topikonan di balor inkalkulabel. Correcto. Share, share, share. Djadumingu nos ta warda bosnan den e mesun programa aki ocho ora y meinta na Radio Direct. Anto otro siman ku Dios su poder e hende muhénan yu di Kòrsou versus e muhénan latino. Kos lo ta kayente i abo mester tei. Bye bye. Hopi bon. Laga nos ta sinsero, bunitesa di un hende muhé ta su kabei. Kon bo kabei ta hasi krese den tur su forsa te kaminda bo género ta permití? Te na unda ku ki produkto bo kabei ta hasi krese e volúmen ku e género di bo kabei ta permití? Ku un produkto so so so. Atel aki. Bo bomba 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 bomba. Bomba na Bon Bini Supermarket i na tur dos e mangusanan tambe bo ta haña bo bomba. Si bo ke informashon tokante bo bomba, yama nos trankil na sinku 22 91 73, sinku 22 91 73. Den dos siman, apenas dos siman, bo ta bai mira kambio. Zeti oleifi, zeti karpata, zeti awakati, zeti zonnebloem, zeti kastor. Ai, mi ta kansa di menshoná asina tantu, anto e tin su sekretico kuné tambe no. Drenta kontakto ku nos. Buska bo bomba, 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 bomba. Un muhé su bunitesa ta su kabei. Ata bo bomba. Yama awe mes 5 22 91 73. Bomba!